Ok selamat datai ngagai Press TV begulai enggau aku host kita Presley Liam. Nyadi sehari tu kita deka react lagu AJT ok iya nya betajuk Ok featuring Popo Mike enggau Nikon Tin ok uhh shout out to AJT and Popo Mike uhh cousin so enti duai dek meda video tu shout out to you too brother shout out ngagai duai dek and yeah kita deka ninga nama tai padah sida iya. Kita deka meri feedback ok jadi sapa ke udah subscribe terima kasih laban udah subscribe ke channel aku leave a like enti kita minat video tu support kita amat amat berharga tanpa melengahkan masa aram kitai start. Ice Gang ok. Sida yang ngumbai aku tu nadai tuju Go, pajai aja pejaku Rah, sida meda aku tu enda menyana Yeah. No, ey, anang ngumbai ke nya dulu Hey, Oh. anang ngumbai ke nya dulu. Anang ngumbai ku enda menyana dulu. Nadai tuju ka chill hole dulu ke. Utai nya empat temu Tada nyeruga Jaku Rah Sida meda aku tu enda menyana No Okay. Ey Anang ngumbai ke nya dulu Okay. Oh Utai nya empat temu Tada nyeruga dulu Enggai nyadi Aku nagang Niku kita bejaku Tang tau peda dulu Tau uji ati dulu Aku ukai Baka dikumbai kita ke ngelama tu. Okay. Tau sabar dulu anang sengapa dengeh. Tau tinjau dulu anang dulu ke kereh. Belakang duku nemu tajam ti diansah. Okay. Enda sigi baka agi biak nama ulah. Belakang duku nemu tajam ti diansah maksudnya ti talent aku dipolish enti rap skill aku dipolish. Baka di tingkatkan agi nemu tajam so maksud iya daripada rap nya ulih ngemai kejayaan so basically asai ku nya maksud iya sigi baka agi biak mayuh ulih enti baka kitai agi biak kitai sigi manchal but asai ku nya lah maksud iya. Aku chill ice cold beer Relax low I'm on real I got real Let me feel Relax low Ni ku kita media Aku Hey. okay. Nice chorus there. Creative chorus. Ninga baru. Relax low I'm on real I got real Wait, what? Baka agi biar nama ulah Aku chill Ice cold beer. Relax Relax low low. I'm on real Okay. I got real Let me feel Relax low Ni ku kita media Aku okay Okay. So ni ku kita media maksud iya peneka kita nama ka madeh aku janji aku ok nadai ngachau aku ke ke nya. Relax low ni ku kita media aku ok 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 aku Ok. ok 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 Let's go. Yo. Down down Ok tu ni content ha. Let's mari kita dengar apa dia cakap. Okay. Let's go. Down down Sida ngarap ke aku lah boleh rem shut down Dan pia aku enak kibo now calm down Kerja So uh, ni content ngena different flow kali tu. Ya flow ya lain ari Popo Mic. Lagi kita ninga abis. Okay. Let's go. Down down Sida ngarap ke aku lah boleh rem shut down Dan pia Down down sida iya nganggap ku enda bulih rap lah. I think ku I think I think nya sebut iya. So sida iya ngumbai ku enda ulih rap. So sida bedau meda. Kitai sama sama meda. Pia aku enda kibo now calm down Kerja nu anang ka bedemu diatu slow it down Terus sadung ai anang siuh Bena aku berunding. Sadung ai anang siuh calm down. So basically really sadung ai. Bena mega aku tu berati Ngasuh pala aku maja sebening Baka pangka ai kalamansi. Ngasuh pala aku maja sebening baka pangka ai kalamansi. So selalu nya orang nyampur kalamansi gaga orang enggau langkau champur orang so enti ngirup nya pala di sebening so basically mabuk lah. So sebening kalamansi bars. Now please excuse me Bukai aku nak kiruh aku peduli Now let me write my own story. Ndai ibuh sibuk aku, aku ngati kediri. So basically anang ibuh aku kita, aku nemu ngati kediri. Biar aku ngaga apa yang aku ka. Even kita enggai meda pun enda ngawa, enggai meda nibuh meda aaa. Ka aku, ku ngati kediri. Seagi utai ke deka aku, empai dipegai enda digenggam aku. Tak pada amat ku enggau diri empu, taja pedis enda aku lebu aku. Okay. Okay. Okay ni content. Nice flow. Overall I like it. Manah flow. Aku tak pada amat ku enggau diri empu taja pedis enda aku lebu aku. Okay. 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 So last year Okay. AJT. Okay. Come on Okay. brother. Okay. Running this town, aku agi berdiri, I'm still on my ground. Drown, thank God I'm still seven sound. Down, suah ngasa ke diri ditejuk dunia. Crown, mensia sigi ke pengeraja aja. Ya. Suah ngasuh suah ngasai diri ditejuk dunia so ya selalu the cabaran hidup ya engka mayuh kini so dunia ditejuk dunia maksud ya cabaran hidup nya tadi nulak ya so basically ngemedis ke ya semua I think ya agi ulih survive agi ulih uh, ngelaban penguji dalam pengidup lah kira kenya lah. Nama aku kak ya crown mensia sigi ke pengeraja aja. Crown pengeraja bars. Nama yuk dunia crown mensia sigi ke pengeraja aja. Nama aku kak stress ya. Untuk aku tu kak rest ya. Yeah. Thinking about money and cash ya. Keeping my dripping on fresh ya. Haters keep coming like rash ya. They talking trash like I'm a mess now. Say it loud straight to my face ya. Setiap jalan kita manusia Sigi nak sebakah Sigi nak muntang Berkenang ke diri ke jalan ngocara Lari ke bayar Dan udah merangah ke mulut singa Ya lari susah apa Mina petara ke ngatur semua bayar Nak sebakah Baik, Now say it loud straight to my face ya. Setiap jalan kita manusia Sigi nak sebakah Sigi nak muntang Berkenang ke diri ke jalan ngocara Lari ke bayar So setiap manusia nak sama jalai. So basically betul lah nama padahnya setiap orang bisi baka nanti baka personally aku nganggap cerita tu eh sorry cerita pula. Aku nganggap hidup tu baka buku cerita. So setiap buku ceritanya berbeza jalai cerita. So baka cerita aku berbeza, cerita nuan pun berbeza. So nadai guna lah kitai ka compare uh, penghidup kitai enggau penghidup orang lain laban excuse me laban jalai uh, jalai kitai mensia enda sebaka munyi ko tuan kitai AJT tu tadi. Ya sigi nak sebakah Sigi nak muntang Berkenang ke diri ke jalan ngocara Lari ke bayar Dan udah merangah ke mulut singa Ya lari susah apa Mina petara ke ngatur semua Ya, mudik ke ilik. Mina petara ngatur semua which is true. I mean kitai hanya ulih merancang tapi petara yang menentukan. So that's why kitai mensia mesti bisi religion ya agama kitai bisi petara ka da percaya sama-sama kitai bisi petara you know faham-faham meh. Mulut singa Ya lari susah apa Mina petara ke ngatur semua Ya, mudik ke ilik. Nyamai begadai. Mudik ke ulu. Tubuhnya madai. Bentaruh ke tulang biar ayan tulang kerigai. Ama me atas meja aku bisi pemakai aku. Taruh ke tulang biar ayan tulang kerigai. Ama me atas meja aku bisi pemakai maksudnya I keep on hustling, aku akan terus bekerja keras biar aku lelek, biar tubuh aku madai. Biar nak cukup tinduk ka basically ngemed so, nang ngira diri aku empu pedis aku aku sigi tetap hustle janji aku ulih nge ulih ngkeh pemakai ba atas mija. Ha. Ayan tulang kerigai. Ama me atas meja aku bisi pemakai aku. Okay. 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 Aku. Okay. Nice. Okay. Nice, nice. Okay. Okay. Alright. Nya ya tadi guys. AJT. Okay, featuring Popo Mike. Ni content trash or pass. Pass. Pass lah laban flow what nama yang penting adalah audio sida ya. I mean music video bagi aku boleh tingkatkan lagi lah, boleh improve lagi but the lyrics, the flow, rap kita mana boleh boleh rap, boleh rap, boleh rap. I like it. Okay, uh, thank you for watching the video. Terima kasih laban ka datai channel aku. Ti kita enjoy, uh, beri like, subscribe. Jadi aku ketemu dengan kita baru aba reaction yang seterusnya. Stay healthy, stay positive and senyum selalu.